Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawq-anr aqpoeq jir bijawr-eu yawq, kuirlaf kuirkaf nae mqtav laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrgar-awr, nawq-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf kuirkaf nae mqtav laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, gheudeuv yawhuiq 17 yawnyir 18-aer nae 15 keuvni, Muiq-eu sanqpaq-or, ngar mqmaq maqbyav daefzir shaer-eu jeq sharnya-eu aqjeq yamr taq laer, sanqpaq deuq-anr taq-euq lafkhoer-euq tiq ghaq Yeqsur-anr narhaq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Aqjeq mirnae ngaq-anr muiq-eu sanqpaq laer kur te. Miqyaer maqngeur nar, yawmuiq tiq ghaq-ir maqjawr-a. Nawr zanrdawq khofdawq-anr siqnya mae. Aqcawq-euq miqzaq-anr taq lavbanq. Aqcawq-anr maqya saef-a. Aqcawq-euq myawq maqya khoeq-a. Maqtsaq maqdawr ler-eu tsawrhaq maqya geuf-a. Yawqha-euq aqma aqda-anr yawzeu baw yawq laer aer-euq mae. Ngar yawnyir ngae nae nymq-mr keuvni khoerdeuq dawqtawvluf-anr ngar mrbyan luf-eu ma laer, tsawrhaq khoerghaq Yeqsur-anr aerkhof lef-euq mae. Yeqsur dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, Nawr tiqjeq mawfnya siq. Nawr kharjav-eu myawq anqdzae hawr shaq-eu zanq-eu deuq-anr bifnaeq yawq. Mq khoertav poeqdui dui-eu myawq-anr nawr za pyeuf-a. Khoershawr mirsav ngaq-euq maeqnan caw tae lar yawq laer, Yeqsur tsawrhaq khoerghaq-anr aernaeq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, aqyawf noeqshaq duidui-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq pyurshuir ghawqmyani jav-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr hawhaw aer-eu, Smrmuiq smrbaw deuq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer urler-eu shaqdui dui-eu mae. Dawrtawv tiq mawr aqghawq ghawq naq-anr urler-eu-aq, smrmuiq smrbaw deuq Miqyaer-euq mirkhanq-anr urler-eu navmaqtser awqdzaeq pyeuf-a laer aernaeq-euq mae. Heu-aq jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav-eu lor. May the words of the gospel wipe away our sins. Shirsanr baoq khanqsaer tiqbyan ni ghae-awr nae ghaqlur-awr uvdaef lar-euq Yeqsur Kiristu-euq guiqlanq yawdzanr zaqlanr uqdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf nae javluf laer aqda gudawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan aqma saqlaq Katolikaq-euq uqduq tanq guiqlanq shar-eu 32 jawr-eu jawrnan dzeur oeq nan, iqnan aqdui yagui laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga taq laer ngeur nar, kuirlaf mirkaf nae mqtav laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, gheudeuv yawhuiq 17 yawnyir 18-aer nae 25 keuvni ni, aqgar jeq garkawv nya. Aqdui ghaq lawqlaf garkawv deuq gar teu-aq, yawr siqnya. Aerkhawf ni gheudeuv yawhuiq armyavni, gheudeuv yawnyir armyavni laer maqsiq nya nae maqngeur lawnmr-aq, aqyawf garkawv deuq gar teu-aq, aqdui yawqjawr navluf yagaq luf-eu, aernaeq-euq aqdui tiqpov yagaq nar jir ni maqngaer ler nya paq ghae-eu garkawv nmr. Aqjeq nga, aqmyan khawf pyurshuir jav tsawrhaq mq khoertav lekeuv yawr shaq laer-euq aer-eu mirnae ma. Aqjeq teumirnae nga, aqsurghaq khawf ni aqdui ghaq arnavni shaq nya-aer khawf ni arcuiv nmr pov uiq taq-euq jav nga. Khaqmae dawq nae shaq nya-aer nga ler-aq, aqdui ghaq lawq diqdir ma-ir kaq lafkhoer ghawqler nar, arcuiv aqdui ghaq pyaqlar narlar nae jawr tiqjawr, aqda taqnar tsarlar nae jawr tiqjawr, aqdui ghaq lawq zanqpaq ghae-eu garkawv yawr mar-euq mawflar nae jawr tiqjawr-aq, aqcawq-anr jir ni maqshar par-ir nya. Aqcawq parshar par-ir nar jir ni arduq yabif laer maqsiq-aer ghae mirnae, lawr arcuiv nav taef nar, yawqhar yawqha lawr aqdui ghaq zanqduq nyani zanq nyani, lawr laf zanqpir nyani laer aqdui ghaq yur pov pov taq-aq, yawqghaq navluf jav nga. Teumirnae-euq aqdui ghaq smrmuiq smrbaw deuq pyurshuir jav tsawrhaq khoertav ya lekeuv gharduq yawr shaq laer nar, aqsurghaq khawf ni-euq maqnoeq shaq-ir ma lor. Aqdui ghaq taef maqngeur, lawr Yeqsur-euq kuirlaf deuq-anr keuvni noeqshaq-ir-euq le, lawr noeqshaq-ir-euq le. Aerkhawf ni-eu, lawr laf Yeqsur Kiristu aermawf-eu deuq gar teu-aq, pyurshuir kharjav-eu tsawrhaq, lawr aqda pyurshuir kharjav tsawrhaq mq khoertav lekeuv yawshaq laer aermawf maqngeur. Pyurshuir-anr nuikhanr dzaeqdawq dzeur, pyurshuir-anr aqdui ghaq nuima dzaeqkeuv dzeur, pyurshuir Miqyaer navni maqtser aqda pyurshuir aqda gaq dzaeq, aqdui ghaq-euq lawr laf aqma aqda navni maqtser aqda pyurshuir gaq dzaeq-eu deuq gar teu-aq, aqjeq nga laer ngeur nar, aqmyanni mq khoertav maqle keuv nya-eu jeq le. Aqdui ghaq-euq daefzir shaer-eu zaqlar navmaqtser pyurshuir gaq-eu deuq-anr aermawf-eu le. Aernae nyiq kawv tiqkawv nga taq laer ngar nar, aqdui ghaq pyurshuir teu lawr laf, maqtsaq maqdawr ler ni lavza taq-anr nae, aqda nuikhanr yawdawq-eu lawr, aernae aqdui ghaq pyurshuir yalar paq-aer maqtsaq maqdawr ler ni myawf dzaq shuir dzaq-eu, dzoer dzaq puq dzaq-eu, aqcawq-anr jarmur mur dzaq-eu, lawr nar heulof mr-eu heugar heudeuq le, arlawr heudeuq lawr, heugar heu jir ni mq khoertav ni keuv gharduq yawshaq mr. Aqjeq janr mirnae nga, aqda guiqlanq shar ler laer uqduq mr ler uqtaf ni-eu, ngar ghaq aqjox-aer janr nga-eu jeq aqjeq nga laer ghawrshar naeq shar mir-euq, aqdui gar guiqlanq shar gar nuima maqkeuv ler ni nuima maqmr ni jawr-eu, arlawr nar dur-aer tsawrhaq jir ni aqdui ghaq jawr le, arlawr nar aqdui ghaq jawr le. Nar, teumirnae jir ni aqdui ghaq pyurshuir kharjav-eu tsawrhaq mq khoertav maqli keuv nya laer maqngeur le. Lawr, aqdui ghaq pyurshuir ardzaeq nanr khanr dawq dzeur, pyurshuir aqjox ya lar mar nga laer-eu jawrnan heudeuq sharnoeq sharnoeq-aer jawr-eu tsawrhaq lawr mq khoertav li keuv gharduq yawshaq-a laer-eu aermawf le. Nae smq kawv tiqkawv nga taq laer ngar nar, aqdui ghaq pyurshuir myawqganq nmr maqjav nga. Aerkhawf ni aqdui ghaq nuima lafkhoer-aq, ur ngar pyur dov jav lawnmr, ngar dov jav lawnmr, khoerjeq geuf mawf nya, heujeq geuf mawf nya, khoerjeq zeur mawf nya, heujeq yeur zeur mawf nya, khoergar ir mawf nya, heugar ir mawf nya laer yawjawr nar, aqdui ghaq heulof taef-aer noeqmyaer-euq, pyur maqjav nga laer, pyurshuir maqjav nga laer-aq, pyurshuir jav lawnmr-a laer noeqmyaer-euq, aqdui ghaq nuima khoer taef pirpyaer-euq yawjawr nar nuima da daefluf-eu deuq jir ni, aqdui pyurshuir maqjav nga laer-aq, nuinoeq pawdzer nae-euq aqdui ghaq smrmuiq smrbaw toeq-a laer-euq nuinoeq smr, nuinoeq muiqler taq-euq mirnae, heugar heu jir ni aqjeq ghae taq-a. Aqdui ghaq mq khoertav le keuv nya gharduq yawshaq-anr aqjeq jir mirnae nga, yawqjawr nar-euq aqda khoer daer noeqdov lar mirnae, khoer mr-eu, khoer za-eu khoer gharduq daer-euq aqda sharnoeq sharnoeq jawr mirnae, Miqyaer aryamq pyeuf-eu aqdui ghaq maqjav ni aqdui ghaq pyeufle. Lawr teumirnae jir ni-eu, heugar ghaq pyurshuir maqjav nga laer-aq, nuinoeq dovlof ghae nae aqda nuinoeq ardzaeq noeqdzeur nae, nuinoeq ardzaeq jav dzeur-euq tsawrhaq jir ni, lawr nuima maqsar-eu mirnae, nuima maqdawr-eu mirnae, yawqjawr nar aqcawq aqjox yaghaq dzaq nga laer taer taer noeq mirnae jir ni-eu, aqdui ghaq mq khoertav maqli keuv nya-eu jeq garkawv aertaq-euq teumirnae, pyurshuir jav-eu mirnae, Miqyaer mq khoertav maqli keuv nya laer aermawf-eu maqngeur. Yawma ma laer yawshawr shawr yawshawr shawr laer-euq aqdui ghaq yanoeq nya, yanoeq nya lawr laq aqdui ghaq lawr, aqdui ghaq pyurshuir ardzaeq gaq mirnae, aqma aqda nae pyawq-awr maqhaw mawr nya, aqyuif aqnyir maernmr khawf ni aqda maqhaw mawr nya laer, lawr aernaeq-euq Miqyaer khawf ni aqdui ghaq maqnoeq mawr nya ni-euq haeqhov-aer-euq lawr pyurshuir taef-aer gaq-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu jeq pyeuf nmr. Aernae aqda pyurshuir yalar paq aqdui aqdzan nga laer dae yawjawr nar-euq uqshawq uqtur le nae uqcif cif le nae keuvni uqyar yuf khav le nae keuvni-euq uqyar par yuf le nae par yuf khav ghae-awq khawf ni uqbav ma gar keuvni-euq aqda pyurshuir aqjox yapov nga laer dae-euq noeqnoeq-aer-euq pyurshuir taef-aer ardzaeq gaq dzeur-eu deuq, pyurshuir taef-aer nuima ardzaeq gaq dzeur-eu deuq lawr laq mq khoertav le keuv yawshaq laer-euq aermawf nmr. Teumirnae pyurshuir arjav mirnae ngaq mq khoertav maqli keuv nya mya laer taqnoeq shaq. Lawr laq mq khoertav maqli keuv nya laer taqnoeq shaq. Aqdui ghaq aqyawf jeq yawq aqyawf tsanr yawq lawr laq aqdui ghaq lawr guiqlanq baw baw-aer gar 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 coeq coeq-aer nuinoeq baw baw baw-aer-euq aqdui mrnya sharnya le laer ngeur nar, pyurshuir armyav jav khawf ni aqda mq khoertav le keuv nya ma. Pyurshuir ngaeq-aer jav nar ngar jeq aqdui ghaq nuinoeq bawq-awr nae aqdui nuijan nya tsawrhaq le laer ngeur nar, pyurshuir ngaeq-aer jav nar ngaeq-aer aqdui shaq-a zmq-eu cawqcawq cawqjawr-euq aqdui ghaq jeq nga. Miqyaer mirkhanq bi le keuv paq-aer ngaeq-aer ma yawkawr kawr laer bi gheu taf le gharduq lawr laq aqdui ghaq aqyar shar taf gar durler ma. Teumirnae-euq pyurshuir jav mirnae mq khoertav maqli keuv nya laer maqngeur. Lawr pyurshuir-anr Miqyaer navni maqtser gaq dzaeq-eu nuikhanr dawq dzaeq-eu heu pyurshuir garkawv taef-aer-euq jawrnan maqshar sawr mawf-eu deuq-anr shar sawr-eu deuq-anr aermawf-eu jeq pyeuf le laer lawr laq-euq shawrjaev ni-euq marjawv ni-euq aqdui ghaq noeqdov-awr nae lawr laq aqdui ghaq noeqdov-awr nae-euq lawr pyurshuir nae aqdui mq khoertav le keuv nya paq-aer nymq-mr yawdaef daef ngae nae aqdui ghaq pov pov coer ngae nae nae aqdui ghaq tiqnan arciv arciv-aer-euq lawr laq aqdui ghaq guiqlanq yawdzanr pov mi nya paq-aer aernaeq-euq mq khoertav naeq-aer ngaeq-aer marpae ler paq-aer aqdui ghaq yawf nan yawf lawr laq aqdui ghaq mrnya sharnya paq-aer laejae kar-euq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq-eu navnya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-anr yawshawr, nawmaf-anr dawqmaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr-eu jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, murdav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoerdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui, shaqzanq nargawr larlaeq lavca lar-eu yawqjeq yawqnavluf nae bidzae naeq-awr,